جانے میری جانے من، بچپن کا پیار میرا بھول نہیں جانا رے۔ Kunba manu toh khushi pai aro kunba manu toh khushi napai. Moi kitab bi olop puru aro video bi olop puru. To apni etu YouTube khulibole kun para inspire kurishe? Dreams Unlimited. To aku apni laga YouTube subscriber to day by day uthi dikhi ase. Aro huna hisab te to apni 1 week bi hua nai YouTube khuli kena, hoile bi every day subscriber uthi thake aro manu para bi iman khushi pai na apni ke. To tate apni bi ki bhabana ase? Moi bishi khushi ase apni khan para moi ke support kurina aha toh. Aro sob manu ke thank you. To apni laga olop kiman class te puri ase aro apni laga tell us about yourself. Class te puri ase. Class kiman te puri ase? Four. Apni laga didi bhoni khan kiman jon ase? Moi ekla ase. To apni laga best friend tu kun ase? Bendile. To tai logote video khan banabole mon jai na nai? Mon jai. To apni apart from YouTube na ki ki activities kuri thake? Moi kitab bi olop puru aro video bi olop banao. To apni laga free time te ki ki kuri thake? YouTube he kure na, na alag ki ki kuri thake ekbar kobo? YouTube. YouTube. To apni etu YouTube khulibole kun para inspire kurishe? Dreams Unlimited. Dreams Unlimited la video moi bishi khushi pai etu karne. To Dreams Unlimited majote kuntu he khushi pai apni para? Ha? Dreams Unlimited khushi pai koishe to na apni na? Tai khan para inspire kurishe koishe na apni ke? To tai khan majote apni kun ke bishi khushi pai? Etu naam tu najane. To apni laga friends khan para apni laga YouTube videos khan etu khan sai thake na, to tai khan para eku koi na nokoi? Kunba manu toh khushi pai aro kunba manu toh khushi napai, hoile moi ene banai. To apni laga favorite YouTuber tu kun ase? Dreams Unlimited. Dreams Unlimited. To apni ke manu khan para bi iman khushi pai aro apni YouTube te bi gana khan kure aro jokes khan mare thake, to apni ke to manu bishi khushi pai ta na, to apni tahan apni la viewers khan ke apni laga favorite gana to ekta kuri dibo. بچپن۔ جانے میری جانے من، بچپن کا پیار میرا بھول نہیں جانا رے۔ جیسا تجھے پیار ہے، پیار تجھے کیا ہے، بچپن کا پیار میرا بھول نہیں جانا رے۔ Wow, iman bhal, awaz tu iman sweet. Thank you. Thank you so much, Aku, for joining us and sparing your time in spite of all this busy schedule. And we, Nagaland TV, would like to wish you a very best of luck for your future endeavor. Thank you. Moi reporter Lian Konyak with camera person Khalil for NLTV.